les premières communiantes. Au jour pascal, quand le ciel est d'azur, oh cet azur d'avril qui n'est pas encore sûr, apparaissent les premières communiantes, cloches de mousseline, robes bouffantes qui cheminent. Elles vont, cloches d'innocence, en de si blancs, si vaporeuses à tour, elles ont l'air de rentrer d'une absence, de sortir d'une tour, parmi la brise anémiante, dans la longueur séparée la leur. Première communiante, cloche s'agglomérant en robe de pâleur. Les premières communiantes toutes blanches se rappellent, parmi leurs tulles virginales, les confessionnaux qui font pleurer les anges, et quel soir il régnait dans ces antres du mal. Elles ont chuchoté, bas, leurs légers péchés, les lèvres en feu comme quand on se fiance, ayant bien fait leur examen de conscience, afin de sentir bon comme un bois d'oranger. L'heureux miracle est le délice d'être absoute, et ce blanchissement de l'étole dans l'ombre, geste en suspens du prêtre, un geste comme en route, qui, plus en plus proche, ouvre un vol de colombe. Colombe sur tous ces médiocres péchés, qui s'égouttent en pluie unie et monotone. La colombe du bon pardon s'est rapprochée, l'arme neuve, pleine de fleurs, rit et s'étonne, comme elles ont eu peur, et qu'elles étaient tristes, en entrant dans le noir des confessionnaux, en que l'odeur des vieux péchés persiste, et où leur frêle voix trembla comme un jet d'eau. Derrière le grillage ouvert, ah, quelle honte! Le prêtre était le berger derrière une haie, dont le visage, blanc de clair de lune et frais. Chacune se sentait l'agneau durant la tonte. C'est gras, c'est du blanc qui ne dure qu'un jour. Les premières communiantes s'angélisent. Leurs essais ont neigé au seuil noir des églises, qui atténue l'ombre sur elles de la tour. Car tout leur tulle est si sensitif, et leur voile, que c'est assez de l'ombre grise d'un clocher pour abolir leur joie et les effaroucher. Une brume suffit pour que pleure une étoile. Ah, c'est grâce du blanc qui ne dure qu'à peine. C'est la grâce des fleurs d'avril dans les vergers. On dirait un concile au milieu de la plaine, de vierges frissonnant sous des tulles légers. Le vent joue et chantonne, il croit que c'est dimanche. À voir dans les vergers, comme assises en rond, toutes ces floraisons d'arbres en robe blanche. Ah, c'est grâce du blanc qui tous se faneront. C'est la grâce de la brume sur un étang que le matin avait vêtu de mousseline, comme pour une approche aussi un peu divine. Éphémère parure, à tour inconsistant. Bientôt la brume cesse, et l'eau qu'elle a quittée s'apparaît solitaire et comme dénudée. Blanc vêtement qu'était pour elle le brouillard. Le voici qui déjà s'envole, s'effiloche, et va finir où finissent les sons de cloche. Ah, c'est grâce du blanc, bref comme un départ.
c'est la brièveté sur les vitres, du givre, ne durant que le temps d'une nuit de Noël, frêle bouquet captif, impatient du ciel, que vite le matin, plein de soleil, délivre. Les premières communiantes sont une apothéose en tulle. Retrouver son âme crédule et ses lèvres d'alors si peu niantes. Quel souvenir pour la femme se revoir à travers les années, telle qu'une petite Marie. Mais le pastel n'est plus ressemblant et se fane. Un voile aux cheveux, comme un nimbe, et toute blancheur, la robe et les mules, et les gants et aussi les guimpes, croisant des plis sur les poitrines nulles. Seule la bouche était rouge, du rouge d'une fleur de géranium, derrière un rideau de couvent qui bouge. Surtout réentendre encore l'harmonium. Cela se répandait comme une eau tiède où on était des cygnes, et des îles de mousseline, et de pâles fanaux. Cela s'étalait sans fin. Cette eau du clavier élargi, inoubliable instant divin, et le baiser sur la bouche de l'hostie. Ce fut comme un grand baiser blanc, comme un baiser reçu en rêve, comme un céleste attouchement, comme les lèvres de la lune sur les lèvres. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, avec des communiantes dans des berlines, profil de camélias blancs sur les vitres des portières armoriées. On les prendrait pour de petites mariées qui vont faire semblant d'aimer et d'épouser Jésus en disant des prières un peu décousues. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, matin de fête, joie et feuilles nouveau-nées, comme l'hiver est loin et tous ses mots, l'eau des sombres canaux est tout enluminée. Et les cloches battent de l'aile autour des tours, à voir tant de petites vierges, en blancs à tours, blanches comme leurs cierges. Blanc unanime, blanc neigé, les cloches ont l'air de ciboire, où chantent des hosties. Les jardins sont blancs comme des vergers. Extase d'un dimanche d'avril à Malines. L'azur se déploie, un oiseau pépit. Les canaux étaient hélas, hélas. Tous les reflets mouraient dans leur eau noire. Ils avaient porté tant de siècles et réfléchi tant de couvents. Leurs pignons lourds, leurs lourdes règles, ils étaient las, si las. Les voici maintenant comme plein d'enfants. Ce sont les nuages de ce dimanche qui s'y promènent en falbala de robes blanches. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, où passeraient dans les remues des mousselines. Tous les saints virginales neigea, aux églises dont la vieillesse rajeunit. Colombe du Saint-Esprit dans ses vieux nids. Or la grand-messe a commencé déjà. Nappe d'autel, calme printemps de givre, dentelle qu'on dirait faite en fil de la Vierge, dont les bouquets jamais ne se délivrent. Et vous, les si frêles sires Pascal,
que tantôt les communiantes vont tenir, comme si c'était leur vie inégale, qui, dans leurs mains, flamme falotte, hésite, se redresse, vivote à tous les vents de l'avenir. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, quand, à l'Agnus Dei, la clochette bruine. Blancs propagés, blancs unanimes, les tulles sont d'accord avec les hymnes. C'est donc enfin le moment du Graal. C'est le moment enfantinement nuptial. Marche rythmique, pantomime, processionnellement et presque sans oser, elles ont un air de victime. À marcher vers le banc, les doigts juxtaposés, et ce pâme au pain azime, écarquillant leur bouche comme un baiser. Extase d'un dimanche d'avril à Malines. Journée unique, silence attiédi, où les cloches, dans l'air, comme blanches, cheminent. Et la si calme fin de cet après-midi, et le si calme soir, où les signes des canons noirs, les nuages en draperie, les floraisons, les sonneries, les premières communiantes, parlent encore le soir d'être sortis à jeun, se confondent dans les ombres unifiantes et ne font qu'un. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, où on s'endormirait dans ces blancs unanimes. Les communiantes s'en sont allées, comme de blanches azalées. Frileuses, elles n'ont resplendi qu'un matin, tulles frêles que les pluies d'auvent désajustent. De la blancheur qu'ont en avril d'humbles arbustes, on y dit tout à coup voir marcher un jardin. Les communiantes s'en sont allées, on les suit comme des allées. Sur les vitres de la maison où il faut vivre, et dont depuis longtemps s'est fané tout l'azur, elles sont ces grands lys et ces palmes de givre, damassant le moment les carreaux trop obscurs. Frêle bouquet d'hiver, que si peu persévère, et font vite et s'achèvent en larmes sur le verre. Les communiantes s'en sont allées, comme des vitres dégelées. Elles étaient les purs reposoirs de l'hostie, blanches, malgré l'ombre sur elle de la tour, en s'attardant sur le parvis, à la sortie, les cloches chantaient doux, si doux en ce beau jour. Les communiantes s'en sont allées. Or, leur robe étant comme en forme de cloche, on eût dit qu'au lieu des cloches noires, c'était leur robe qui versait ses sons blancs et teintait, cloche de tulle brimballée. Et l'air, ému comme une eau morte à leur approche, tremblait, habitué qu'on lui fit violence. Celle-ci déplaçait à peine le silence, tels les signes qui sont un si léger fardeau, en nageant, ne déplacent qu'à peine un peu d'eau. Les communiantes s'en sont allées, elles blanches intercalées,